Kơkuh bơni ayŏng adơi, plơi pla met wa, khŏm dơ̆ng ƀuôn sang, mơnit anai dơ̆ng kơmơi kiăng đung đĭ, kiăng tơlơi yit lê. Ană tring ƀuôn sang ta kiăng thâo hluh wa yơh. Yua dah ră anai ta ƀuh lu ană ƀuôn sang ta lĕ tŭ črŏk jơlan. Tŭ huĭ kơ Yuan, tŭ rŭng kơ mơnuih ngă bruă. Anŭn tơlơi ih ƀuh ră anai ană ƀuôn sang ta ƀuh lu mơnuih ñu thâo khăp lŏn čar met wa ñu. Yua hơget lĕ ñu ƀu thâo ngă ôh nao pơ Mi, kơdŏp pơ Mi, dŏ pơ Thái, dŏ klŏm ban pơ Thái, hiư̆m pă ih ƀuh lĕ dêh. Ih ƀuh lăng ană ƀuôn sang ta thâo ră anai wa ñu. Tŏ anŭn anai wa ñu, dah drơi ngă dih anŭn hmâo mơ̆, ñu laĭ drơi mưč ñu. Dah drơi mă laĭ anŭn ñu mơ̆ thâo sang. Yuan ñu iâu anh hùng rơm. Rơm. Anh hùng mơ̆ ƀơdah? Anh hùng mă anh hùng rơm. Mơ̆ dŏ cộng sản čă mă yơh, dŏ khăn ngui anai. Mơ̆ mă yơh, mơ̆ mă tăm sa čô, tlâo čô tơ ñu. Tơ anŭn găp ih lĕ. Yơh ƀơi yơh. Mơ̆ thâo bit, tơ anŭn găp ih mơ̆ thâo, ñu laĭ. Ñu laĭ tăm kơ kơi anŭn thà chết không chịu khai. Hai người ở trong rơm, ñu laĭ. Anh hùng rơm anŭn. Ñu laĭ, hiư̆m ih laĭ lĕ. Djai dơ̆ng mơ̆ khai ôh. Ƀiădah hai người ở trong rơm. Đó, đúng rồi. Nó đã báo rồi đó, gơ̆ laĭ. Ƀơi yơh. Ñu hưn leh laĭ. Arăng dua tăm yơh. Adrăng suai dih mơ̆ ƀuh, suai dih mơ̆ ƀuh, adrăng Yuan tơ dih mơ̆, ih ră dih mơ̆. Dŏ sang adrăng sang tlung, ñu mă gê đĭ ñu mŭt ƀăng gŭ adrăng tơ ñu dua. Lĕ arăng kơ dua ƀu gŭ đôč. Lĕ si arăng ngă čuh adrăng tăm biă yơh tơ ñu anai. Arăng ih ƀuh yơh. Anh hùng rơm. Anh hùng rơm ƀuh yơh. Anai. Ƀu drơi lĕ kâo anai hŏ. Ih anai, ih pher anai. Lu drơi. Mă ai tăm yơh. Mă Ju anai, mă Sơn anai. Anh hùng nổi ñu biă. Anh hùng nổi, ñu nổi anai. Tơ ñu anh hùng chìm. Anŭn yơh, jing ta drơi laĭ ñu ăl. Mơ̆ lŏ biă anh hùng chìm lĕ, ƀĕ 2000 čô ƀơi anai. Anh hùng nổi lĕ. Yua anh hùng yơh mơ̆ng anŭn truh pơ anai. Anh hùng yơh, čong tang yơh ƀiădah găm. Anŭn yơh ñu mơ̆ ƀiădah, jing anh hùng chìm ñu biă. Găm, tơ gŭ tơ ñu. Mur ƀu gŭ đĭ ñu, drơi thâo ƀuh, sa ñu lŏng mŭt ƀơi lăn lam anŭn thâo. Mŭt đĭ, tah đĭ. Pŏk, pŏk, aguah, ih kâo, dŏ tlao, dŏ tlao yơh, dah Việt Minh, mă drơi si čang ngă kơ. Čang rông rông, čang pơdjai pơdjai kăn oanh mơ̆n. Anŭn ñu biă anh hùng nổi drơi. Ƀơi tih lĕ chìm jing ñu ƀuh yơh. Ƀu dŏ chìm lĕ, ih laĭ mă kơ ñu, tơl ih tŭm laĭ mơ̆n yơh. Tŭm laĭ anŭn ôh. Ih laĭ ƀah, ih lŏng blŭ lŏng sơpai hă ayŏng khua. Ƀu dưi ôh ñu laĭ. Kơ nao čar Mi lŏ blŭ. Tơ anai ka dưi ôh ñu laĭ ƀiă. Hiư̆m ih ngă ih nao čar Mi ih blŭ, ih laĭ ƀuh yơh. Anai, ƀơi leh truh čar Mi tơ mơ̆ arăng ngă yơh sang arăng leh yơh siam arăng, sang yơh siam arăng sĕ sang dlông oan anŭn. Ring, ih nao tah kơmeh anŭn, rông tôl anŭn, ih lŏ ngă tơ anŭn. Arăng ư mơ̆ hă. Ƀu djơ̆ ôh sơnăn ñu laĭ ƀuh yơh. Anai, ñu thâo mơ̆. Anŭn tơdah jŏng lĕ, ăt mơ̆ng anai mơ̆, tang lĕ mơ̆ng anai mơ̆. Truh kơ tih lĕ gơ̆ ih ñi leh. Ih čang ngă, ih ngă. Arăng ép buộc ôh, ih mơ̆ čang ngă, ih lui ƀai jai, ih lŏng mơ̆ lŏ ƀom tăm khă leh truh ih, ih ƀuh yơh. Ƀơi drơi mơnuih ngă lĕ, dơ̆ng mơ̆ng anai, truh kơ tih sơnai mơ̆ gơ̆. Anai, anŭn lah. Ăt drơi ngă mơ̆, ăt drơi tui tuah mơ̆, drơi mơ̆ thâo tŭk ai ôh. Yua ngă, drơi mơ̆ oanh ôh jing dơ̆ng mơ̆ anŏ huĭ hyưt anai. Ka truh čar Mi, ka truh drơi ur leh. Truh tơ tih ƀai jai tăm kơ drơi, ih ƀuh yơh, anŏ ih ñi leh, dŏ lŏ huĭ, anai, sơnăn lah. Anŭn ih thâo yơh kơ mơnuih. Anŭn Ơi Adai lĕ, ih ƀuh wa ñu. Ih lăng kơ phŭn ñu kơ ană ñu. Ih kral yơh boh ñu. Ană ñu ruai, boh ñu ruai. Ană ñu siam, boh ñu siam. Sơnăn yơh, mơnuih drơi. Ih lăng tơlơi blŭ ñu, ih lăng tơlơi ngă ñu, ih thâo yơh. Leh si ñu jing lăm ƀuôn sang, si ñu jing lăm anai. Ih thâo yơh. Sơnăn anai gơ̆ tơdah mơnuih ih hŏ. Tơdah mơnuih arăng lĕ ih dŏ ƀĭt. Sa hruê ih ka thâo, rơma hruê, 10 hruê, 20 hruê ih thâo yơh. Si ñu jing. Pô anai thŭn ih thâo yơh, ñu hơdip. Anai, sơnăn lah. Sơnăn yơh gơ̆ mơnuih drơi. Djŏp anŏ, djŏp êlan, djŏp klông. Jing jih bruă ngă lĕ, jing hŏng tơlơi. Pô mơ̆ klă sĭt ôh jing. Anŭn yơh. Ƀing găm anai yơh, dăč anai yơh. Mơ̆ ngă ôh, čang ƀơ̆ng mang, čang ƀơ̆ng pĭt. Ană sĕ ñu bình luận dŏ mơnuih djai tơlŏ bruă anai anai. Không làm được ăn. Không làm mà đòi có ăn, Yuan laĭ. Anŭn dŏ nhà văn Nam Cao laĭ, tay làm hàm nhai, ƀuh yơh. Tay quá miệng trễ, có làm thì có ăn, mà không có làm không có ăn. Yơh. Yơh, ih dih kơ laĭ. Kơ ngăn ih ngă, anŭn kơ ƀông ih hmâo dŏ mah. Laih anŭn si ngă, tay quá miệng trễ, jing kơ ngăn ih mơ̆ mơdai ôh, jing ƀăng bah ih kăn mơdai lĕ mơ̆. Ƀôdah ih mơ̆ ngă ôh lĕ. Ih mơ̆ hmâo dŏ ƀơ̆ng ôh jing. Si ngă ih mơ̆ hmâo dŏ ƀơ̆ng, ih čang ƀơ̆ng pĭt ƀơ̆ng mang. Không có làm mà đòi có ăn, ih mlih hŏng kơđeh rah ih. Jing ih nao tlĕ ih dêh arăng, arăng tiă koh tiă mdjê ih, arăng mơ̆ mă ih, arăng čăm mdjê. Ih ƀuh yơh, cuối cùng yơh. Kết cục yơh hậu quả anŭn sơnăn lah. Sơnăn mơ̆ djuai ania drơi tơdah ñu thâo. Ñu thâo lĕ ñu rai kơ anai. Ñu wĭt ăt Yuan klin kăn rông. Kăn rông mơ̆? Ñu dŏ, ñu phải đấu tranh. Lĕ ñu đấu tranh anŭn, ñu mơ̆ lăng blŭ hăng aduôn ai UN. Tơdah aduôn ai mơ̆ ñu, ih lăng, ih ƀuh laih video kâo hă, ih ƀuh laih arăng ngă kâo hă. Tơdah ih lĕ ba wĭt kâo, kâo hơdip mơ̆ hă, ih ƀuh yơh. Aduôn ai ñu mơ̆ phương hướng ƀuh yơh. Lĕ ñu mơ̆ arăng, ih kơi anai ƀuh lah. Anai sĕ kâo tơmŭ hŏ. Ñu blŭ lah lu lĕ, đa arăng mă lĕ, djăp dŏ tu lĕ, arăng dah đĭ, djai lĕ dŏ kâo. Tơmŭ aduôn ai lĕ, ba wĭt ñu. Kâo ba wĭt mlŏ hơdip kâo. Si ngă dŏ bruă ih ngă ba hơdip kâo lač yơh jing. Kơnh kâo suă lĕ, ha rup kâo jŭ rah, ia jŭ ia kñi. Ih lŏ ba wĭt kâo djai, kâo găl dră blŭ, aduôn ai sang đu. Yơh mơ̆? Anai, snăn anai. Snăn anai, djŏp mta arăng hao. Drei pô bi hơdip drei pô. Drei pô ngă drei pô. Drei ngă kơ drei mơ̆ ƀơ̆ng, drei mơ̆ ngă drei mơ̆ ƀơ̆ng, mơ̆ djŏ hrŏm ƀơ̆ng tơnah sĭt wa ñu snăn. Tui si ƀuh. Snăn yơh, jih jang anŭn lŏ wĭt dŏ klei kơnuih čang tlao. Jing lu anh hùng mơ̆ anai. Anh hùng Rơm, anh hùng Rơm lu hĭn, 2000. Anh hùng dŏ sĕ drei anai, mă năm čô čô, ƀiă đôč. Anŭn ñu lač, Yuan lač. Lĕ arăng mơ̆ mă ñu, ƀu dŏ khăn ngui hŏng cộng sản mơ̆ mă. Thà chết không chịu khai. Hai người ở trong rơm, gơ̆ khai lĕ anŭn. Ta khai lĕ. Ta khai. Ta ti khai yơh, ta ti nao kơ anăp yơh, ih kâo mă jŭ, mă lŏ anh ta, kah công an, kah công an yơh, nao yơh. Tút yơh, hă ƀuh yơh. Anŭn ñu pia anh hùng nổi anai. Hlơi dah drei ksiêm ti anai anai. Mă jŭ anai anai. Mă Sơn anai, kâo kơ anai, ih Pher anai. Ih Kuñ mơ̆, arăng mă lĕ mơ̆, Aron mơ̆, Jŏng Dah mơ̆, ƀô̆ kơ ƀuh yơh. Lu mơ̆ digơ̆ anai, snăn anŭn rơpia anh hùng nổi anai. Snăn, kăp anai pô lah. Anh hùng čim lu, anŭn. Anai ih lu lah bơni abih bang met wa khŏm ƀôn sang, anŭn yơh, tơlơi truh, tơlơi khăp kơ lŏn čar. Tơdah ta khăp mơ̆, tăm dŏp hĭ, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo tlah kơđi kơ ta. Đa lu mơnuih lĕ, kơ̆n kâo nao pơ Mi ngă. Pơ ta nao pơ Mi kơ̆t ih ngă dơ̆ng. Đa lĕ hmâo mơ̆ lĕ đa, kơ̆n ta rơngai đôč tăm dah mă, hơnai tăm dah arăng djai. Pơ tơlơi rơngai ih rơngai hlơi čang hmư̆ ta dơ̆ng. Hlơi lŏ hmư̆. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ, ta ngă bruă anai lĕ kiăng arăng djru, ih dah ngă pơdai lĕ. Ta pla pơjeh ta kiăng arăng ƀơ̆ng boh anai yơh. Ta pla kơ hmâo ƀơ̆ng boh. Tơm boh hmâo lĕ hmâo tui arăng yuă, puă djă kơ lĕ abih pơ sang anŏ tô, ta leh, pia kơ lĕ plơi leh. Pơ ta kiăng nao ngă dơ̆ng, ta kiăng pla dơ̆ng ñu jing mơ̆. Ta kiăng nao ngă dơ̆ng ñu jing mơ̆. Yua pơgơnam ta hmâo leh, ta ƀu kiăng ngă dơ̆ng ta. Kơ bruă lŏn čar ta rơngai, tơ ih ngă lĕ ta kiăng, ih kra ƀai dơ̆ng. Lĕ tlah pơkơđi ta dơ̆ng. Mông ih kơnap anai anai, mông ih ngă hlŭn, mông arăng djai, mông anai ta ĕp pơtlah kơđi. Khăm đĭ, khăm đĭ, anŭn kơ arăng thâo tlah pơkơđi ta. Kra bruă lŏn čar ta pô. Kiăng čĕk kual hơjăn. Pơ ta arăng tlah kơđi ta kiăng leh, ta hmâo lŏn čar kiăng leh, mông anŭn ih ngă dơ̆ng. Kiăng tlah kơđi ƀai dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh ƀing mluk, met wa. Anŭn tơlơi mơ̆ng pơyơr čô anăn lĕ pô ôh. Pơ rĭm čô, pơ rĭm pơthâo kơ tơlơi anai. Tơlơi pô ñu anŭn, tơlơi pô ñu anŭn, Yuan pia đa số thành phần. Đa thành phần. Yua anŭn tơlơi tŭng klông kơ mơi yơh tơlơi, abih bang bruă brơi ta thâo mưn. Bruă hơget ta thâo hơdip lŏn ala anai. Yua ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo pô rai ôh, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuaĭ đač. Ană biă đăm sĕ mơ̆, ană biă đăm tui tơƀă ană đai, ñu đĕt ih hăp lian. Tơdah ñu ƀu hia ih ƀu thâo ñu pa tian. Pa tian. Ñu khŏm hia kah. Ih thâo ñu pa. Ñu ruă, ñu thâo ñu hia mơ̆, ih thâo ñu ruă tian, ƀu ruă lông, tuam ngôh ih. Ñu ur hia ta thâo yơh. Pơ mơnuih ta ƀu kiăng ôh, lui wĕ huĭ kơ djai, kriêp kah. Ta kriêp kah arăng djru, ƀu djơ̆ kru, đa lĕ mơ̆ khĭn hiăp hui UN thâo. Pơ ta đuaĭ, ta đuaĭ yơh tơjuă yơh. Tơdah ih khăp UN lĕ, hơget ih kiăng nao phara UN yơh. Mơ̆ng anŭn rơkâo hơget, Yuan mă lŏn ala anai. Leh dơ̆ng Yuan tơjuă lĕ đaŏ anai. Yuan kiăng djai. Ih công khai mơ̆ ƀơi UN ñu thâo. Pơ ih ƀu kiăng pơdŏp, pơdŏp, ƀơi UN ih pơdŏp, hĭ ñu pă UN thâo yua phak kơđi mơ̆ hă. Yua anŭn anai met wa khŏm ƀôn sang. Tơlơi anai mơi, mơi mưč abih bang ană tring ta ôh. Mơi mưč ƀing tŭ mă bruă kơnuk Yuan ñu anŭn. Ñu rai pơ Thái lĕ, ñu kiăng mĭn nao pơ Mi. Nao pơ Mi lĕ kiăng klĕ Việt Nam dơ̆ng. Ñu ƀu thâo ôh Yuan mơ̆ mơ̆ krăp kiăng pơdjai ñu. Mơ̆ng truh pơ Thái anai truh pơ Mi ti arăng yap ñu, sổ đen sổ đôč. Yua anŭn yơh kơ mơi mđung tơlơi yơh lĕ anai abih bang bruă brơi ta thâo mưn kơ ta pô hlơi či. Yuan ƀu hmâo lui kơ ta ôh. Yuan kiăng pơdjai abih bang. Anŭn yơh Yuan ñu huĭ ih pơhiăp. Yuan ñu huĭ ih mđung, anŭn Yuan ñu huĭ pơmă. Yuan ƀu huĭ ih tŭ ih rơgơi kơ adih kơ anai tŭ mă ih ƀu pơhiăp Yuan huĭ kơ ta ôh. Pơpă boh pơtuh. Boh pơtuh tŭ, tuh tŭ djai mơnuih anŭn. Tŭ boh pơtuh anŭn boh brŭ kơ anŭn wai. Mơ̆ng tŭ, či ta huĭ ih. Ƀu huĭ, dah kâo ƀu kăn huĭ, čim kăn huĭ. Sĕ ih laĭ kơ anŭn anŭn wa ñu. Leh truh tơ anai anŭn mơ̆ ngă ôh. Mơ̆ ngă ôh. Ngă tơ Mi dih ngă. Pơ tơ Mi leh yơh. Anŭn, sĕ tơ anai jak ih hưn, jak ih ngă ƀu yơh. Ƀiădah mơ̆ ngă ôh. Tơ Mi kơ, pơ tơ Mi leh, leh sĭ thâo ngă. Sang arăng ruai leh, leh. Anŭn jing mơ̆ mơ̆ mơdê ôh. Ih mă apui kơđen, ih kă ñu ti gơ̆ng, ih čuh ñu mơngač, yơh mơ̆. Pơ anai lĕ ih mă apui đen, ih mă čah truă hĕ, ih tơƀuh, ƀu tơƀuh. Snăn mơ̆ anŭn lŏ lŏ sa ƀai kơ nuai mơ̆ anŭn ñu pia anh hùng rơm yơh. Ôkê, bơni ih lu, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang mơi rơwe tlâo dah, hŏ. Bơni mơi mŭt ôh ayŏng adơi pap ñe hŏ. Tơlơi yơh lĕ mơi brơi klih pih pang brơi ta thâo sang, Jrai lĕ kơ thâo hluh. Tơlơi hơdip kơ ta pô, rơkâo Ơi Adai djru pih pang met wa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ djăp anih, djăp tring, brơi ta tui duah tui hrăm. Ta ră anai tui, yua ta dŏ ngă hlŭn ta yơh, ta tŭ ur, ta pa yơh, ta dŏ čŏk hia, yua hŭt, ƀing pô tlah kơđi.